Enregistrement, répétition au Théâtre des Carmes le samedi 31 décembre 1983. Camargue. Dépêchez-vous de dire ce que vous avez sur le cœur. Homo erectus, Bessie Smith, suite punk, Le Marcheur et chanson. 31 décembre 1983. En vue préparation. Récital duo avec Luba à Étampes le 13 janvier 84. Ça brûle au pied des HLM. Les sirènes de la police prennent en chasse dans la nuit. Prennent en chasse et la prise en charge. Ce sera quand, regardez bien. Suppliciés sur leur rebûcher, naufragés faisant des signaux pour se retrouver dans la nuit, pour se voir entre eux dans la nuit, pour se faire voir dans la nuit. Dansent des morts dans leurs tombeaux, ont mis le feu à une auto, les flammes hurlent les appels des survivants mourant de peur. Tous ces incendies de bagnoles sont désespérément humains. Les morts vivants sont parmi nous. Cerveau lavé, ils font des feux pour voir l'ombre de leurs désirs et pour s'inscrire dans l'histoire, font des histoires pour avoir autre chose dans le cerveau qu'une mémoire de parking. Éluard commençait ainsi. Un poème, je fis un feu, un jour pour être son ami. Sainte Marie de la Mer, les mouettes, âmes des marins morts que les matriarcales recueillent pieusement. Le gitan, le taureau, le cheval blanc, la mer, le vent, le sable, la mouette et la mer, la lumière pulvérisée, terre du zen. Quelque chose est écrit venant du fond des âges. J'écoute les bandes magnétiques du vent, et celles aussi de la mémoire qui n'ont jamais passé sur aucun récepteur. Et celles aussi de la terre étalée, et celles que la mer enchevêtre dans les crinières, et celles que le feu du soleil a depuis longtemps consumées. Alors j'ai quitté la plage pour aller vers les monotonies de l'intérieur, à travers l'immensité. Sous l'immobilité, il y a une vie mystérieuse qui pousse et tisse millimètre par millimètre son agitation incessante et fiévreuse. Ce qui est visible, c'est la mort, immobile et ça bouge. On les appelle, nous Provençaux, on les appelle des gabians. Gabians, dans la région, petits ou gros oiseaux de mer blancs sont des gabians. C'est un terme de provençal, il contient une consonance sinistre, lugubre, maléfique. Le gabian de vorace, peut-être bien ou bien de l'italien. Goéland, nom masculin du bas breton goélan, nom vulgaire des grosses mouettes, oiseaux de mer dont les plumes de la tête ne forment pas capuchon. Mouette, d'origine germanique, nom vulgaire de petites espèces d'oiseaux de mer palmipèdes. Goélette, hirondelle de mer. Mouélan. Les goélands et les mouettes, les mouélans et les goélettes, les gouélans et les moëlettes, les louégans et les louémettes. Les goélands et les mouettes et les goélands. Petit bateau à deux mâts aux formes fines et élancées, la goélette est un navire rapide. Les gabians, de même que les albatros, sont supposés être les âmes des marins morts en mer. La légende leur attribue des rôles singuliers dans des histoires terribles de la mer. Les gabians crient comme des hommes en détresse qui crient pitié et ou qui insulte le ciel, le cri humain. Un goéland part en goguette, un goéland part en mouette, la mouette prend son élan et joue un tour au goéland. Sous le courant d'une onde pure, une mouette et son épure jouaient à triche goéland. Les moellons et les goulettes.
Toute seule, dit-il, une mouette n'est pas une mouette, mais un spécimen. Il faut un groupe pour faire une mouette. Parie son essor pour devenir enfin une vraie mouette. Silhouette, la houlette, la brouette, il fouette la mouette à la tête. Chouette, douillette, mouette, pouette, pouette. Il y en a partout. Là où finit la mer, là où finit la terre et commence la mer, sur tous les ports du monde et à travers le jour et à travers la nuit, elles sont là, même absentes, c'est elle la lumière, ce va-et-vient des becs. Les mouettes supplices qui arrachent à la nuit son manteau de nuit brin par brin, morceau par morceau, et puis au jour, son habit de lumière. D'immobiles taureaux sont dans les marécages, à paître l'herbe de la boue. Je me suis arrêté sur le chemin blanc. Les rivières de la mort coulent, leurs eaux entre les bords, aigus de la lumière. Je ne respire plus. Les taureaux noirs, comme du désespoir, s'émeuvent. Ils grattent de leurs sabots la terre et frappent l'air de leurs naseaux. Les rivières de la mort coulent et nous sentons leurs eaux lourdes sur nous. Je ne respire plus. Ah, vite, que passe un oiseau. J'ai souhaité l'oiseau d'argent qui mette fin au sortilège. Il a paru, pierre tombée d'un cri strident éclaboussant la mer. Rien n'a bougé. Prisonnier du néant, l'oiseau a disparu. Un autre qui vient tombe. Un poisson vif brille à son bec. D'un vol facile, l'oiseau porteur de mouvements s'esquive. Rien, jamais rien ne bouge en série. Vagues, sable, nuages, paysages marins, immobiles et nus. Paysages si blancs, ô pureté, blancheur qui frappe au front, qui frappe au cœur et fixe au sol un bloc d'éternité silencieuse. Grand ossuaire sous des lueurs glacées. Cimetière dissous dans l'air, le bois poli des troncs déchiquetés, les coquillages noirs, les fils de fer gonflés de rouille. Ô sel, grand révélateur de présence, mouette lourde et lente, lugubre, oiseau posé sur la limite, piavre couverte d'yeux. Derrière chaque objet, il y a l'agonie, une agonie altière, et l'univers entier se bat contre lui-même. Ô squelette du temps. La foudre est là au-dessus de nos têtes, la trappe est là au-dessous de nos pieds, et le soleil, et le soleil, et le soleil. Jusqu'avant la Deuxième Guerre mondiale, il arrivait, on me l'a dit parfois, qu'un être humain s'entende dire « Tiens, vous n'avez pas d'ombre !» Mais je suis là moi-même. Ah oui, vous êtes là, mais votre ombre, où est-elle? Et bien d'autres sous-entendus. Mais nous, enfants d'Hiroshima, les survivants des crématoires, on n'entend jamais dire ça. Ce n'est plus l'homme qui a perdu son ombre, c'est sur un mur d'Hiroshima, une ombre veuve de son homme. Un homme a disparu, il n'en reste qu'une ombre, aux contours imprécis. À quoi pouvait-il ressembler? Comment était son corps? Comment était sa vie? Et ses yeux et ses doigts? Et ses jeux et ses joies? Et ses dieux et ses lois? L'ombre aplatie est là, muette et ne dit rien.
La foudre est là au-dessus de nos têtes, la trappe est là au-dessous de nos pieds. Et l'histoire de l'art qui avait commencé dans les profondeurs de Lascaux s'est achevée 3 jours plus tard dans les ruines d'Hiroshima. Et la bête du Vaccarès, Dieu en exil dépenaillé, s'est exilé de ce pays pour s'en aller où ne sait où, peut-être en haut, peut-être en bas, dans la mer ou sur le Ventoux. La Camargue depuis pousse de longues plaintes dans les longues nuits de l'hiver, et ces mouettes immortelles font du surplace dans leurs cris. Et alors ce qui est le plus étonnant cette année 75, c'est que depuis le mois de juin, il y a un garçon qui avait commencé à marcher à travers Avignon. Il marchait, il marchait, il marchait. Il marchait à travers la ville. Il allait jusqu'aux plus lointaines limites de la ville, jusqu'au pont sur la Durance, sur la route de Château-Renard, et jusqu'à Caumont, sur l'autre route. Il allait au-delà de Villeneuve, il allait partout. Il marchait, il marchait, il marchait. Et au fur et à mesure que les jours passaient et qu'il marchait, il avait des ecchymoses sur le corps, il avait les cheveux qui paraissaient être coupés, on ne sait pas par qui, mais comme si ses habits aussi étaient abîmés, comme s'il recevait des coups. Et je ne sais pas, mais personne ne l'a battu, comme si le temps lui donnait des coups, comme si la situation lui donnait des coups. C'était très violent de le voir, de voir cette image de ce garçon qui marchait, qui n'arrêtait pas de marcher. Il a marché pratiquement pendant 2 mois, pendant tout le festival. Alors il y avait toutes ces scènes dans le festival d'Avignon, là, bien sûr la cour d'honneur, il y avait d'autres scènes, il y avait Benoît XII, il y avait le cloître des Célestins, il y avait nous, il y avait les autres, il y avait tout le monde. Il y avait, je sais pas, il y avait déjà au moins 50 scènes à cette époque. Il y avait toutes ces scènes, il y avait un type qui marchait et qui mettait en scène la ville entière. Lui, à lui tout seul, il mettait en scène la ville entière. Alors moi, ça m'a choqué d'autant plus que je me disais au fond, qui est-ce qui met la ville en scène là? Qui est-ce qui est le poète dans l'affaire? C'est toi ou c'est lui? Mal de cette ville. Il incarne le mal de cette ville. À la recherche de la ville, comme les malades mentaux aveugles aux lunettes noires cerclées de blanc, à la recherche des hommes, des femmes, de l'amour, de lui-même. Au beau milieu de ce qu'il cherche, il marche. Préparez-le. Torse nu en guenilles, cheveux coupés, des plaies et une barre sur le front, la formation du personnage, de l'acteur, de l'actant, portant les stigmates lisibles. Montre-nous la dégradation dans l'ascension. Les bras ballants vigoureux qui actionnent les épaules locomotives. Il marche. Et autour, c'est la vie. Autour, c'est le spectacle. Scène, le monde. Projecteur, le soleil. Et lui, pas d'autre spectacle à montrer que cette marche. Life is but a walking shadow. Apple plays at strut and frets his harp on the stage and then is no more. It's a tale full of sound and fire, told by neither signifying nothing. Et là-bas, là-haut, dans la forteresse, dans le palais des papes, on assène les images mythiques, mensonges des grands prêtres de la mise en scène, images du sauvage bougnoul et du blanc qui lave plus blanc. Et dans les rues, l'image du marcheur qui marcha pendant des mois. Et dans les rues, la ratonnade. Oh, toi, avec tes images poétiques, me disait-il plus haut pendant le bal du 14 juillet 75 organisé par nous sur la place des Carmes. Fumant sa pipe, pas content, le directeur du festival, et nous aussi ici assis, que faisons-nous? Questionné par cet être fou, ce torturant involontaire qui ne dit rien, son silence monté sur pattes, coupe au rasoir, le bavardage, le spectacle de cette ville. Il est lâché, en liberté, lâche les chiens, lâche les fauves, pour désigner les prisons. Lui qui est dans la liberté, dedans la liberté, et autour de lui, les murs des prisons. Que faire?
car ceci est certain et vérifié par expérience lorsque les questions nécessaires ne sont pas posées comme il faut qu'elles soient posées par l'exigence collective. Alors il faut bien que quelqu'un les pose à sa propre manière, et c'est lui celui-là qui demande exigence collective. Lui, il dit le mal commun. Un mal qui répond la terreur, peut-être? Non, non, non. Taisez-le. Ignorez-le. Mais l'interrogation montée sur roule. Lui, on ne roule pas pour lui. On ne le roule pas. Il roule maintenant, ayant été longtemps roulé. On le prendra. On l'assassinera au coin d'une rue. On le coincera. Mais arrêtez-le. Il en a assez de ce vagabondage. Arrêtez-le, hein. Arrêtez-le. Un homme arrêté, hein? Un homme a été arrêté, hein? 10 000 répliques diverses. Mais on ne peut pas l'arrêter, la machine est en marche. On ne peut pas l'arrêter. Le stopper, l'incarcérer, puisqu'il est la prison, puisqu'il est l'envers de la prison. Essayez donc d'arrêter une prison, d'immobiliser votre immobilité. L'arrêt, c'est du ressort de qui? L'arrêt, c'est du tremplin de qui? De personne. Mais dites donc, c'est à cause de quoi? De qui qu'il serait comme ça, hein? Des flics, oui, on dit, depuis sa sortie de prison, qu'on lui aurait tapé dessus, mais ce ne serait pas vrai. Drôle d'explication, alors, dans la bouche d'un peuple libre. Mais non, c'est une fille, un gros chagrin d'amour. Oh, Iseut. Et la famille, alors? Ou alors, l'atavisme? Mais qui va dire? Regardez bien. C'est ma maladie qui passe. Célébration pour le poète qui trace ses poèmes de ses pieds nus le long des rues de cette ville pendant 2 mois et qui ne dort jamais. Il disait la seule fois entendu: dans la vie, il faut de la vigueur. Dans la vie, il faut de la vigueur. Dans la vie, il faut de la vigueur. Des voix autour proférant: pierre qui roule, qui veut voyager loin, sois raisonnable, et autres proverbes et dictons. Rien ne sert de marcher, il faut partir à point. Tu ne te rattraperas pas à la course, trop tard, cours camarade, le vieux crocodile. On l'assassine, il renaît. On l'assassine, il renaît. On l'assassine, il renaît. Et il marche, marche, marche. Mais un jour, on l'assassinera pour de bon. Car il faut un sacrifice. La culpabilité l'exige. Des regards effarés le croisent. Des rires, des appels, des consternations, des récriminations, des réflexes de défense d'eux. Dans le cercle tracé de la ville fermée sur elle-même. Ah, les remparts, les rambards, les rambams. Voici le piétineur de la ville, voici le personnage échappé, créé par le vide, l'appel d'air qui vient combler un comble, l'espace en creux. Ah, tu me combles, mon chéri. Cheval chassant les gros essaims de mouches noires de ses 2 bras peints en violet. Fier et talent aux affections châtrées. Poisson vertical qui baratte l'espace. Hippocampe blessé. Baigneur qui a encore pied puis main hors du tonneau. L'épouvantail peut-être un ennemi numéro 1. Public. Phare étonnant roulant sur le macadam chaud. Oh, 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 le lyrisme. Oh, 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 oh. Mais que fera donc avec ça? Un spectacle sur le malade et spéculer? Rassembler des gens et leur dire cette présence dehors, dans la nuit au bord de la route, tirant les élastiques de mes souliers blessés, un pied contre fou? Halluciné? Halluciné, ma dulcinée? Il marche longtemps, dépouillé, progressivement, sali, blessé, tué, renaissant, et ça se tord autour de lui, ça se tord de rire, oui. C'est l'apocalypse, apocalypse qu'il nous faut, oh, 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 oh. De quel temps es-tu l'annonciateur, prophète muet dans ta vigueur, parcourant toutes les voies sans issue, mais sué, hissé, voyez, voyez, voyez. Il longe le couloir, il va sortir de l'utérus, comme dirait. En voilà un qui va naître. Lui, il s'exprime. Et toi, moi, toi, moi, toi,
Moi, il ne sort pas. Il tourne en rond. Il marche. On lui plante des banderilles. C'est lui qui plante des banderilles. Ils sont blessés sans le savoir. Mais, où est le poète? Lui ou moi, dans la cité poète? Que dire le poète? Gna gna gna. Que faire le poète? Gna gna gna. Hein? Horreur de l'heure de l'or. Time is money. Poète sans eau, pète. Allez. Malade mental, le nez dans le carnet comme l'autre, les pieds dans la ville. Une œuvre, vous dites? Une œuvre, c'est quoi? Rien. Qui est-ce qui le pousse dans le dos à coups de boutoir, dans le couloir? Qui le pousse à marcher? Qui le meut? La mort ou la vie? La bourse ou la vie? Tel ce noir de Johannesburg, qui s'est jeté dans le vide, incité par la foule, excité, ex-cité et extramuros, et citation et citation, à comparaître et paraître con. Me voici donc avec ce souvenir planté dans le front, emporter ce souvenir d'Avignon et n'oublier jamais ce métronome. Toc, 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 toc. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Cet animateur de anima qui anime donne une âme. Marcheur, frénétique et vorace. Infatigable mécanique qui s'use. Pluie d'étincelles dans une bouche de fumée, scalp traversant les cieux, comète aux yeux sanglants. Tu as trop longtemps piétiné dans ce territoire, et maintenant tu essaies de voler, mouette engoudronnée, engluée de mépris et de métis, ne cessant pas de prendre son essor. Tentative d'évasion à Avignon, permanente. On a fini par l'enfermer, persuadé par un interne, dit-on, de rentrer. Il aurait une lésion au cerveau, maladie évolutive, la mort. Fin. Ah non, c'est la ville qui a une lésion, c'est la cité qui a une lésion, c'est la ville qui a une faille, un gros trou dans les circuits, une perforation. Alors il s'est précipité kamikaze pour combler la lésion, la faille, le vide, et il va mourir. Non, ce serait trop simple, on dirait. Le sacrifice est consommé. Tout le monde dorme tranquille, sans en avoir rien su. Acte unique, irréductible et achevé. Mais non. Puisqu'il a survécu et qu'aujourd'hui il marche. Comme nous. Comme nous marchons tous. Il marche. Il faut continuer. Je ne peux pas continuer. Je vais continuer. Difficile aussi de ne pas oublier dans la soif de quelque chose à faire, pour ne plus avoir à la faire, pour avoir ça en moins à faire, qu'il n'y a rien à faire. Tu pleures aussi, sans discontinuer. C'est un flot ininterrompu de mots et de larmes. Les couteaux font les partages. Les couteaux creusent la chair. Les couteaux tatouent les âmes. Les couples sont coupés. Il n'y a plus de couple. Les sexes dorment dans la boue. La pleine lune est morte. Séparés par la guerre d'agression. Ils essaient de dormir. Derrière un grand rideau de bombes.
derrière le néant. Tout ce napalm n'éclaire pas la nuit de ton absence. Nous nous retrouverons. Nous nous retrouverons. Nous nous retrouverons. Derrière un grand buisson de larmes. Derrière un grand buisson de larmes. De grands buissons de larmes. De grands buissons. Où es-tu? Où es-tu? Où es-tu? Où es-tu? Où es-tu? Où es-tu? Quelque part. Au sud. Quelque part. Au nord. Quelque part. Nulle part. Nulle part. Dans la mémoire émerveillée. Les morts sont en marche avec les vivants. Il y a de plus en plus de morts. De morts partout. L'amour parle à la radio libre. Pour les séparer, Les couper. les disjoints, Tendus l'un vers l'autre. dans la nuit de l'absence. Et quand la lampe s'est éteinte, J'ai pris ton ombre entre mes bras, j'ai mis mon ombre entre tes bras. entre tes bras, Mon ombre, entre mes bras. ton ombre. Nous nous retrouverons, Nous nous retrouverons. quelque part, Au nord, quelque part, au sud. quelque part, Aimer. avoir plaisir. Quelque part. Tu verras, Quelque part. tu verras, Quelque part. tu verras, Quelque part. tu verras, Quelque part. tu verras. Et nous pleurons. Nous pleurerons, Le visage appuyé contre un rideau de larmes. devenus asexués, ô mon amour, Désormais sans désir véritable, sans sexe. sans fin de toi, Dans les brumes diluées, usé, désir d'attendre l'attendu, reste que ce grand très grand, vertige entre les yeux. ce trou dans le front par où s'engouffre, Tout l'univers qui n'est pas toi, l'absence. le visage appuyé contre un rideau de larmes, Contre un rideau. de larmes. Nous nous retrouverons. Nous nous retrouverons, Nous nous retrouverons. nous nous retrouverons, Nous nous retrouverons. nous nous retrouverons, Nous nous retrouverons. quelque part au Vietnam, Quelque part au sud. quelque part au nord. Mon amour. Amour, Amour. prends mon ombre entre tes bras, Caresse-la. te voir pour me revoir. Amour, âme, amitié, amour immense. Je suis perdu, Je suis caché. je suis traqué, Seul, avec tous, mais seul. sans toi, Mais seul. sans toi, Seul. avec tous, Mais seul. mais seul, Sans toi. toi, Seul. toi. On m'a volé de mon battement intérieur. Le fait est, on dirait que tout ce qu'on peut espérer, c'est d'être un peu moins à la fin celui qu'on était au début. L'existence et la validité des droits de l'homme ne sont pas inscrits dans les astres. Les idéaux concernant la conduite des hommes les uns envers les autres et la structure souhaitable de la société ont été conçus et enseignés au cours de l'histoire par des personnalités inspirées. Ces idéaux et ces convictions, qui résultent de l'expérience historique, du besoin de beauté et d'harmonie, ont été en théorie rapidement acceptés par l'homme et, de tout temps, foulés aux pieds par les mêmes hommes sous l'empire de leurs instincts animaux. Une grande partie de l'histoire est donc remplie par la lutte pour les droits de l'homme, une lutte éternelle dans laquelle la victoire finale ne sera jamais acquise. Mais se lasser de cette lutte serait la ruine de l'humanité.